Moskva 322 ukrain vatandaşı ve 68 şirketke qarşı sanktsiyalar kirsetti. Qararnı Rusiye naziri Medvedev imzaladı. Sıñırlavlar tiygen şahıslarğa Rusiyeniñ tışına sermiya çıqarmaq yasaq etildi, Rusiye Federatsiyasınıñ topraqlarındaki esapları, qıymetli kâğıtları ve mal-mülkü ise muasara etilecek. Cedvelge kirsetilgen şahıslar arasında müessise ve şirket reberleri, bunıñ ile iş adamları, mahkemeciler ve mebüsler. Olarnıñ arasında prezidentniñ üyken oğlusı Aleksey Poroşenko, İçki işler nazirliginiñ reisi Arsen Avakov, Silâlı quvetler Baş ştabınıñ reberi Viktor Mujenko, baş prokuror Yuriy Lutsenko, Qara Rada Yuqarı Radanıñ spikeri Andriy Parubiy cedvelde yer alğan şahıslar UATVge bergen tefsirinde sanktsiyalarnı Rusiyeniñ tecavuzına qarşı mucadeledeki yaralıqlarnıñ tanılması olaraq qabul etkenlerini bildirdiler. Ya ne mayu ni biznesa v Rossii. Menim Rusiyede ne esaplarım bar, ne mal-mülküm, ne de işim bar. Nasıl etip bu maña tesir etecegini añlamayım. Bu Rusiyege qarşı kirsetilgen ğarp ve ukrain sanktsiyalarınıñ taqlidi, sadece Ukrainanıñ Rusiyege qarşı mucadelesi semerli olğanını tasdıqlay. Hotelos bı pozdravit. Ukraina vatandaşlarınıñ büyük bir gruppasını tedbirlemek isteyim, olarnıñ Rusiye tecavuzından devlet, milliy menfaatlar, insan aqlarını imayet etme ğayretleri kendi tecavuzcı tarafından kerek olğanı kibi qıymetlendirildi. Ya vje ne perşıy raz. Menim Rusiyede ne esaplarım bar, ne mal-mülküm, ne de işim bar. Nasıl etip bu maña tesir etecegini añlamayım. Bu Rusiyege qarşı kirsetilgen ğarp ve ukrain sanktsiyalarınıñ taqlidi, sadece Ukrainanıñ Rusiyege qarşı mucadelesi semerli olğanını tasdıqlay.